Este viernes el Frente Frío número 44 se desplazará sobre el noroeste de México en asociación con un canal de baja presión sobre el sureste del país y la península de Yucatán. Generará lluvias fuertes en Baja California y Chiapas. También se prevén bajas temperaturas y vientos intensos con rachas de 100 a 120 kilómetros por hora en regiones del país. Por otra parte, una circulación anticiclónica mantendrá el ambiente de caluroso a muy caluroso en la mayor parte del territorio nacional, con temperaturas máximas de 35 a 45 grados Celsius.